JR News Entertainment Channel ni bisingtwi tinini je mampli ni update. Kanma kan borok, chuma chum borok, bebak chini Tiprasa borok. Laibuma chini, thinangbo chini, bebak Tipra hasteni, Tipra ha chini. Chini sinimung chwng Tiprasa borok. O hatai dophani, o ha rangchakni, o Tiprasa rangchak hatai dophani mari. Sritini simi mukchak bosongni mari. Sanlaikha tini chini amani kok Kokborok. Chini sinimung chwng Tiprasa borok, chwng Tiprasa hatai dophani borok. Haini bagwino chakhwi godok chanai, chakhwi muitu chanai Tiprasarok joto thansa khlainai, joto Tiprasarok. Bebak khatung khajak khlaiwi rwng swrwngnairok Roman script bai bebak thaiono bebak exam rogono rima twiwi Tiprasani twiwi demand khlai. Tei aroni bisingo Tiprasa wngwi chini sinimung chwng kok sao, amani kok Kokborok. O Kokborokno no Roman script bai swinani bagwi chirigwi TISF ni bisingtwi kwbangma thairokni haikhwlaino Khowai division o bo Bishan Debbarma ni bisingtwi Kokborok salni jorano Roman script sanwi khwlaijak. Kubui kothoma swi kwlang, kha kwlangni thwi bai chwngno rwdi. TISF ni bwkhaktwi Khowai Division TISF ni saktharmung bai 48 tomo Kokborok salno palaijakha. Roman script bo bini bisingono sanwi Khowai Division TISF tangsalo Ponkhola gana petrol pump ganao ni simi Baijal school jora himbotok khlaijakha. Aro thangwi manjakha Khowai Division TISF convener borom gwnang Bishan Debbarma, TISF college in-charge no khobwi TISF ni members rokbo manjakha. O jaga o norok joto saimana je tini bai je 48 je celebration Kokborok Day khai tongo. Phiya omo hai phano je norok joto saimana je Tripura rajyo ni chini joto somogro je Tiprasa student rok and joto Kokborok sai tongnai rok taksik jora twi chini kunu je o Government of Tripura je rajyo sorkar je chini je o Kokborok no je seriously khe borok priority riya. Tini chwng boni bagwi no je Kokborok salo phano je tini bai 48 tomo je Kokborok sal je palaijagwi tongo. Phiya ba omo hai phano je rajyo sorkar chini je kok no kunu priority riya, borok serious issue no haiya. Boni bagwi chwng tini o jaga o je Khowai district ni hoite je chwng o himbotok ni phasingtwi je rajyo sorkar no chwng message rwnai nai tongo je Tripura rajyo ni joto je somogro ni je chini Tripura haste ni je Tiprasa rok joto no chwng je Roman script nang tongo hwnwi nai chwng rajyo sorkar tei kendro sorkar no chwng obono message rohornai tongo. Karon norok nukha na o jaga o kwbangma, karon chwng sini o jaga o kwbangma je o jaga o thousand thousand student, prai chini Tripura rajyo ni 99.9% je Tiprasa student rok jotono je Roman script sanwi nai, khakla bui nai, je taswk jora je choba khlai tong. Phiya ba rajyo ni je sorkar ni je borok rok, je government ni je ruling khai tongnai rok, obono serious je issue naharya, obono kaham khe uansukya, je borok je uansukmo politics ni issue hwnwi nai. Boni bagwi no ang Tripura haste ni joto je somogro Tiprasa lukurokno obono ang kok kwchar naio. Karon je mo choba, je mo Kokborok ni je choba, kima je mo Roman script choba, mo kunu nini ani sini ya, mo kunu jati, na kunu party, mo kunu dol ni birudhi ya. Mo joto je chini je somogro, chini je borok dophani, chini next generation, chini jatini porichoi, chini jatini je sinimung, obono mwthang narwkna bai chwng obo, chwng mo choba khlai tong. Tini boni bagwi no chwng o jaga jotono kha khamlaijak. Tini bai chwng o jaga o 1979 ni, 1979 je 19 January simi tini chwng lekha phainai hwnkhe 48 je celebration khai tong. Phiya ba Rajya Sarkar tabuk borok declaration riya kho, jete je Roman script bai adopt khlai di hinwi. Tini boni baino chwng o jaga o joto je somogro je student rok chwng tini oro kha sawi nai, Roman script sanwi nai chwng tini o jaga o himbotok khlai tongo. Bono tini bwswk jaga himbotok khlai tongo? Tini chwng o jaga khlai tongo Bharat Sodar je o jaga petrol, sorry, Bharat Petroleum simi chwng tini oro thangnai je Baijalbari school jora je National Highway chwng oro rally khlai tongo. Naidi ang abo direct sanai je borom gwnang MLA Rampada Jamatia, bo khoroksa Kokborok Development Committee ni Vice Chairman tei Advisory Committee ni Vice Chairman. Ang abo o kokno sana muchungo je ang boni against kok sana muchungya, kintu bar je bini boktobo o sanani badhotamulok ma thangnai. Chwng joto je o rajyoni je o Tripura hasteni je Tiprasa lukurok prai 99.9% joto je borok Roman script hamjagwi tong tong khe borok je soi sat jona borok, 10 jona borok, 12 jona borok je development, Kokborok Development Committee ni khawi nai, khuijak khuijak committee khawi nai, je borok agenda jara je borok je Kokborok je language no Devanagari horok bai khe borok 8th Schedule danai hinwi ai. Ang abono sana muchungo je borom gwnang je Rampada Jamatia je Kokborok Development Committee tei Advisory Committee ni je vice chairman no. Tini ang o je rally ni bwkhak tei obono kok sanai. Nwng omo hai khe khuijak khuijak jotono khai hai khe muitu khlai rwnai chwng hai se. Je chwng Tripura rajyo ni je student rok je muitu khlai rwnai je norok lukurok je Purbo Pakistan ni jotono Bangladesh wngmano hwnkhe Tripura rajyo rok chwng omo hai proman rwnai hai se. Chwng violence khai kho, violence tamo student rok jotono chwng je Gen Z chwng jotono ekota khe jotono oho hai khe moidano oho hai khe aboni proman chwng phunugwi rwnai. Aboni chwng proman phunugwi rwnai pura kotor tamo Tiprasa rokni je student rokni thwi boma hai je Tiprasa ni thwi phunugwi rwnai chwng. O kok ang sana naio. Tini abo nukha je phuni jorao chwng tini o jaga chwng rally khlainani kok tongmani ya. Kintu bar tini o chwng o jaga nukha je chwng ang sajimo sakha je o rajyoni somogro student simi ya, jatini joto je chini swikwrwng rok, rwchap kwrwng rok, writer rok, kok bam sinai, kok rwbai sinai, joto borokno Roman script hamjagwi tongo. Chwngbo tini bo haino. Kintu bar o jagao koijona je development committee rok tini o jaga tini borokni je official program o khaimani jagao chini student rokno borok gari romjak kha. Tini ang abono totally ang condemn khaio. Chwng boni bagwi chwng tini o jaga protibad misil khai tongo. Mo hai chwngno sikiri manglak, rom romwi sikiri manglak, gari rom romwi sikiri manglak. Chini je choba mo just suruat siko. Boni andolon chwng kotor wngnai. Chwng moidana pura kotor khe chwng boni phunuknai. Hambai. Tini chwng o jagao norok joto saimana je tini bai je 48 je celebration Kokborok Day khai tongo. Phiya omo hai phano je norok joto saimana je Tripura rajyoni chini joto somogro je Tiprasa student rok and joto Kokborok sai tongnai rok taksuk jora twi chini kunu je o Government of Tripura je rajya sarkar je chini je o Kokborok no je seriously khe borok priority riya. Tini chwng boni bagwi no je Kokborok sala phano je tini bai 48 tomo je Kokborok sal je palaijagwi tongo. Phiya ba omo hai phano je rajya sarkar chini je kok no kunu priority riya, borok serious issue no haiya. Boni bagwi chwng tini o jagao je Khowai district ni hoite je chwng o himbotok ni phasingtwi je rajya sarkar no chwng message nai nai tongo je Tripura rajyo ni joto je somogoroni je chini Tripura hasteni je Tiprasa rok joto no chwng je Roman script nang tongo hwnwi nai chwng rajya sarkar tei kendra sarkar no chwng obono message rohornai tongo. Karon norok nukha na o jagao kwbangma, karon chwng sini o jagao kwbangma je o jagao thousand thousand student, prai chini Tripura rajyoni 99.9% je Tiprasa student rok jotono je Roman script sanwi nai, khakla bui nai, je taswk jora je choba khlai tong. Phiya ba rajyoni je sarkarni je borok rok, je government je ruling khai tongnai rok, obono serious je issue naharya, obono kaham khe uansukya, je borok je uansukmo politics ni issue hwnwi nai. Boni bagwi no ang Tripura hasteni joto je somogro Tiprasa lukurokno obono ang kok kwchar naio. Karon je mo choba, je mo Kokborok ni je choba, kiba je mo Roman script ni choba, mo kunu nini ani simi ya, mo kunu jati, na kunu party, mo kunu dol ni birudhi ya. Mo joto je chini je somogro, chini je borok dophani, chini next generation, chini jatini porichoi, chini jatini je sinimung, obono mwthang narwkna bai chwng obo, chwng mo choba khlai tong. Tini boni bagwi no chwng o jaga jotono kha khamlaijak. Tini bai chwng o jaga o 1979 ni, 1979 je 19 January simi tini chwng lekha sai nai hwnkhe 48 je celebration khai tongo. Phiya ba Rajya Sarkar tabukno borok declaration riya kho, jete je Roman script bai adopt khlai di hinwi. Tini boni bagwi chwng o jaga o joto je somogro je student rok chwng tini oro kha sawi nai, Roman script sanwi nai, chwng tini o jaga o himbotok khlai tongo. Tini chwng o jaga khlai tongo, Bharat Sodar je o jaga petrol, sorry, Bharat Petroleum simi chwng tini oro thangnai je Baijalbari school jora je National Highway chwng oro rally khlai tongo. Naidi ang obo direct sanai je borom gwnang MLA Rampada Jamatia, bo khoroksa Kokborok Development Committee ni Vice Chairman tei Advisory Committee ni Vice Chairman. Ang abo o kok ni sana muchungo je ang boni against kok sana muchungya, kintu bar je bini boktobo o sanai badhotamulok ma thangnai. Chwng joto je o rajyo ni je o Tripura haste ni je Tiprasa lukurok prai 99.9% joto je borok Roman script hamjagwi tong tong khe borok je soi sat jona borok, 10 jona borok, 12 jona borok je development, Kokborok Development Committee ni khawi nai, khuijak khuijak committee khawi nai, je borok agenda jara je borok, je Kokborok je language no Devanagari horok bai khe borok Eighth Schedule danai hinwi ai. Ang obono sana muchungo je borok gwnang je Rampada Jamatia je Kokborok Development Committee tei Advisory Committee ni je vice chairman no. Tini ang o je rally ni bwkhak tei oboni kok sanai. Nwng omo hai khe khuijak khuijak jotono khai hai khe muitu khlai rwnai chwng hai se. Je chwng Tripura rajyo ni je student rok je muitu khlai rwnai je norok nukkha je Purbo Pakistan ni jotono Bangladesh wngmani hwnkhe Tripura rajyo no chwng omo hai proman rwnai hai se. Chwng violence khai kho, violence tamo student rok jotono chwng je Gen Z chwng jotono ekota khe jotono oho hai khe moidano oho hai khe aboni proman chwng phunugwi rwnai. Aboni chwng proman phunugwi rwnai pura kotor tamo Tiprasa rokni je student rokni thwi bomo hai je Tiprasa ni thwi phunugwi rwnai chwng. O kok ang sana naio. Tini abo nukha je phungni jorao chwng tini o jaga chwng rally khlainani kok tongmani ya. Kintu bar tini o chwng o jaga nukha je chwng ang khaisingbo sakha je o rajyo ni somogro student simi ya jati ni joto je chini swi kwrwng rok, rwchap kwrwng rok, writer rok, kok bam sinai, kok rwbai sinai, joto borok no Roman script hamjagwi tongo. Chwngbo tini bo haino. Kintu bar o jaga o koijana je development committee rok tini o jaga tini borokni je official program o khaimani jaga o chini student rokno borok gari romjak jaga. Tini ang abono totally ang condemn khaio. Chwng boni bagwi chwng tini o jaga protibad misil khai tongo. Mo hai chwngno sikiri manglak, rom romwi sikiri manglak. Gari rom romwi sikiri manglak. Chini je choba mo just suruat siko. Boni andolon chwng kotor nai. Chwng moidana pura kotor khe chwng boni phunuknai. Hambai.